Asai lam pikiran droe lah. Hai ka lheueh geupeubuet teungku sigoe rôn. Keudroe geuyue ulang sigoe sapo. Ikah ka surah aju ke? Ha, lagèe geupeurunoe teungku ji surah. Ha, surah lagèe uroe nyan, nyoe ka, nyoe uroe nyoe, lheueh surah sidroe keuh, geusurah lé Teungku Buloh. Ha, keuneuk peutanda, keuneuk jok hadiah uroe nyoe péng saboh tah saboh. Hei, hai. Wan. Oh, inan dah. Ha, ya, hai péng. Nyoe keu hadiah uroe nyoe. Ka ji surah ji. Bismillahirrahmanirrahim lé. Bèk hukok, bèk teujuk tuboh pulo. Ha, ka teh, bismillahirrahmanirrahim. Beurayeuk, beurayeuk. Ibrahim lé. Ci Ibrahim lé upah. Hukum adat empat perkara. Adik-adik bèk ganggu abang. Satu, mengikuti ada dengan ada, seperti keadaan adanya kenyang dengan adanya makan. Hukum adat na peuet boh peukara. Beurayeuk tu, Beo. Beurayeuk, beurayeuk. Anda guru ngai dah kupunyong ka keulau ujong. Bèk salah Teungku Buloh surah tu. Bèk salah surah Teungku Buloh. Beuraya aju lagèe ka surah ureueng nyan. Hukum adat na peuet macam. Ha, meunan ju peugah. Ka. Nyang phôn taikuti nyang na ngon nyang na, seperti lagèe keuadaan na troe teuh ngon adanya tabeudôh bu. Makna jih, barang nyang hana geubri pahala, meunyoe tapeubuet hana desya, meunyoe tapeubuet hana geubri pahala. Lagèe miseue contoh jih, pajoh bu nyan jih ie. Meunyoe tapajoh bu, hana desya, meunyoe hana tapajoh, deuk, deuk. Dia tapajoh, hana pahala. Dia tapajoh, hana pahala. Ah, lagèe jih ie lam nan jih. Meunyoe tajép, puléh grah teuh, hana tajép, u teuh. Ah, huköm ban? Huköm jih. Bi pahala. Hana bi pahala, meunyoe tapajoh, hana tapajoh, pi hana bi desya. Bèk cuba neh subscribe channel MR Coffee Official. Kamu, oh, oleh Syirah. Alhamdulillah. Jadi ulôn teuka cok, sidroe kupeusan kuyue jak keunan. Ha, ya lôn jak abang nyoe, kayaknya ureueng Mila. Bunoe dari Pantai Labu nyoe cukôp yôh. Pai nanggroe jih woe keunoe, beuklam lôn telepon. Lôn telepon neuwoe keunoe siat, neujak cok si imam, neumé keunoe u dayah. Ngat jeuet geubeuet sabab ka abéh ujian. Putra barang nyang hana bèrèh, tapeubereh eundreuk. Ka keugoe deuek meunoe. Teuma nyoe ka trok keunoe u dayah. Lôn atas nama pribadi, ka lôn yue jak cok, lôn ucapkan selamat datang di Rauhul Mudi Al-Aziziyah. Semoga kedatangan droeneuh akan menjadi satu warna dan bisa mewarnai yang lain, nyang na inoe dayah. Jadi inoe dayah tanyoe maséng-maséng beda-beda ureueng. Tanyoe na masalah droe, di gob na masalah droe. Geutanyoe aneuk yatim, di gob yatim deh. Man beda teumpat, beda cara tamudeb, beda teumpat-teumpat. Makanya tabeda-beda nyan tapeusapat bèk jeuet keu perbedaan. Watèe ka meusapat, meutamah jeuet keu saboh keukuatan. Nyoe treuk geubi bilék-bilék, bantu lé barah ma siat. Nah, geubi bilék, bah nyang geubri daéh bilék, nyang hana singoh teubica. Nah, nyoe putra-putra aneuk kamé. Lah. Jakrong, jakrong lôn geurek amai. Oh, punya ina ko. Jakrong limong grek. Nah, majé na ke? Nah, lain lom? Nomor dua main bola na, Pak. Oh, nomor dua main bola na. Oh, nak kau ino main bola kayaknya, kapak dan main bola tu kan. Nyoe singoh dah main bola lom, dia ha. Nah. Jeuet ka main bola ka? Berarti aku masuk dah, aku masuk lagu droe kan. Ha, jadi main bola ka boleh. Tak jai lapangan tu, nanti bola tak bloe lom tu. Ha. Ka su na ba? Ha, singoh tamita. Bantai? Hana cit. Ha, hana cit, hana peue-peue. Singoh. Hana, hana cit. Hana teupeuleueh berkat. Ha. Meunurot jak meugayan hana teumeung-tamong. Oh, meunan. Oh, hana peue ka meunan teuka di dunia. Nyan tinggai dua tanya. Ha? Tinggai dua tanya ini, tinggai di rumoh, tinggai lain. Ha, tinggai lain. Hana peue. Ha, tanya tinggai di rumoh, pakai di rumoh. Ataupun nyang hana pakai, ubah ilée tinggai. Tahu deh. Nyan ka klik deh. Bèk teuka klik. Meunyoe ka klik, inoe dayah nyoe kupeuingat bak awai. Ijok jan, ijok lé awak nyoe. Ijok jilbab, ijok subang. Katem. Ada klik-klik inoe, ijok rok. Nyan sikana awak bata-bata. Ijok jurok saboh, ijok dipadu jingklo saboh. Ijok jilbab, bajèe daster, ijok subang jipakèk ijak-jak tu, nyan hukuman turun klik. Ka klik kah? Ha, ikut hok rok lé aneuk rumoh. Sabab nyang klik nyan keu ureueng agam di nyoe. Ata lam pikiran droe lah. Hai ka lheueh geupeubuet teungku sigoe rôn. Keudroe geuyue ulang sigoe teupeu. Ikah ka surah aju ke? Ha, lagèe geupeurunoe teungku ji surah. Ha, surah lagèe uroe nyan, nyoe ka, nyoe uroe nyoe, lheueh surah sidroe keuh, geusurah lé Teungku Buloh. Ha, keuneuk peutanda, keuneuk jok hadiah uroe nyoe péng saboh tah saboh. Hei, hai. Wan. Oh, inong dah. Ha, ya, hai péng. Nyoe keu hadiah uroe nyoe. Ka ji surah ji. Bismillahirrahmanirrahim lé. Bèk huk, bèk sijok tuboh pulo. Ha, ka teh, bismillahirrahmanirrahim. Beurayeuk, beurayeuk. Ibrahim lé. Ci Ibrahim lé upah. Hukum adat empat perkara. Adik-adik bèk ganggu abang. Satu, mengikuti ada dengan ada, seperti keadaan adanya kenyang dengan adanya makan. Hukum adat na peuet boh perkara. Beurayeuk tu, Beb. Beurayeuk, beurayeuk. Anda guru ngai dak kupunyueng ka keulok ujong. Bèk salah gublo surah tu. Bèk salah surah nyang gublo. Beuraya aju lagèe ka surah ureueng nyan. Hukum adat na peuet macam. Ha, meunan jipeugah. Ka. Nyang phôn taikuti nyang na ngon nyang na seperti lagèe keadaan na troe teuh ngon adanya tapajoh bu. Makna jih, barang nyang hana geubri pahala, meunyoe tapeubuet hana desya, meunyoe tapeubuet hana geubri pahala. Lagèe meuseue contoh jih, pajoh bu nyan jih iya. Meunyoe tapajoh bu, hana desya, meunyoe hana tapajoh, deuk, deuk. Dia tapajoh, hana pahala. Dia tapajoh, hana pahala. Ah, lagèe jih iya lam nan jih. Meunyoe tajép, ulèe grah teuh, hana tajép, u teuh. Ah, hukum, Iban? Hukum jih. Bi pahala. Hana bi pahala, meunyoe tapajoh, hana tapajoh, pi hana bi desya. Ah, ah.